Arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle slime aldım arkadaşlar. Bunu çevirmeye çalışacağız, bu güzel slime'ı. Ve renklendireceğiz. Pembe seçtim arkadaşlar bunun için. Pembe çok güzel yakışır dedim. Evet, şimdi açıyorum. Evet, devam ediyorum arkadaşlar. Kıvam müthişe benziyor. Çekiyorum. Hala kopmadı arkadaşlar, sıkılmaya başladım. Umarım da kopmaz arkadaşlar, çevirmek zorunda kalmam. Tam da üstüne geldi. Ses de çok yokmuş arkadaşlar. Pufuduk değil galiba, olsun. Şimdi onu getiririz. Arkadaşlar bunu kullanmak için öncelikle slime jeli tercih ettim. Slime jeli getir dedim. Şu kenara böyle hafiften pembemsi slime jelimi döküyorum böyle. Sonra elime hafifçe batırıp buna sürüyorum. Pembe boyasını verse de umurumda değil. Zaten pembe olacak. Kopuyor arkadaşlar. Hepsini kullanalım bir. Bir damla kullandım arkadaşlar. Yoksa katılaşır dedim. Yani bir damla kullanayım dedim. Şimdiki yöntemimde krem olacak arkadaşlar. Şuradan kremimi getireyim. Evet. Kremini getirin. Bunun bir diğer parçası. Bunu da belki bir kanalda belki renklendiririm. Belki renklendirmem. Parçasını da ayırdım böyle, kendim beyaz kalsın dedim. Arkadaşlar. Şimdi burada gördüğünüz krem çok şeye benziyor, slime açıkçası. Evet, şimdi bunu biraz süreceğim buna. Şimdiye kadar iyi. Krem getirdi. Bakalım diğer seferlerde getirecek mi? Umarım getirir. İlerleyen zamanda başka bir renk de getireceğim arkadaşlar. Başka bir renk de yaparım. Bu sefer ne yapsam? Arkadaşlar eğer bu sefer şöyle bir renklerimi getireyim. Bu da beklesin, o sırada bekleme alanında kalsın. Bırakamadım arkadaşlar, çok güzel şey. Evet. Bu sefer bu siyah değil, bu arada yeşil bu arkadaşlar. Kamera öyle gösteriyor biraz. Bu sefer hangi rengi istesiniz? Eğer like sayımız 10'u geçerse bu renk, eğer 5'te kalırsa ya da 5'i geçerse bu renk olacak. Like sayısı. Siz de bu arada hangi rengi istiyorsanız ona göre puanlıdır. Ya da en sevdiğiniz sayı neyse o kadar olursa, yani ben çok sevinirim, size ikisini de getirebilirim bu renklerden. Evet, beklettim, bakayım ne olmuş. Evet, slime'ımı getirdim. Renklendirmesi de var arkadaşlar bunun daha. Çok güzel. Kıvam beğendim. Güzel aslında. Sadece biraz slime'lardan, yani ne bileyim, başka bir slime'lardan. Su gibi ses çıkartıyor. O arada biraz daha ekleyelim. Bu sefer düzleştirelim ki bu iki rengi böyle yapabilirim. Şu ana kadar her şey kıvamında gidiyor. Daha sonlara doğru ne olacak? Belki bunun bir parçasını kırmızı yaparız. Ay, elimden kaçıyor arkadaşlar. Çok değişik bir şey oldu. Au! Umarım yırtılmaz. Evet. Evet. Ne yaptım? Yine slime jeli bu sefer de. Bu arada slime jelini de pembe seçtim arkadaşlar. Işıltı gibi parlıyor yani. Onu yine söyleyeyim. Hani pembe yapacağım bildim arkadaşlar. Dedim zaten ben pembeyi severim. Fosforik slime jeli olsun dedim.
böyle elimle dağıtayım krem gibi. Rengi çok güzel ya arkadaşlar. Renk de vermiyor, inat etti yani. Verse de çok azımsı yani pudra oluyor arkadaşlar. Bak getirdim, hemen getirdim arkadaşlar. Buradan çekelim. Kendimize sanatlı slime. Evet, çok güzel bir slime aslında arkadaşlar. Sadece birazcık daha baloncuk için bunu şöyle yapalım hatta. Bunu böyle yayalım, sonra oradan böyle sonra slime jeli. İkisini böyle bir güzel karıştırdım arkadaşlar. Bakalım nasıl bir şey çıkacak. Bu sefer de böyle yapalım dedim. Rengi harika. Evet, çırık balonca giriyoruz. Kendi yapma slime'ları istiyorsanız like atmayı da unutmayın arkadaşlarım. Bu kadar da şey olmaz yani, sert. Herhalde slime jeli krem birleşince sert oluşuyor. Biz de hemen kremimizi yeniden eklemeye başlayalım. Evet. Evet, çok güzel oldu. Aslında sadece kokması sıkıntı. Renklendirelim mi sence? Yoksa biraz daha bekleyelim mi? Bunu bekletmeye alalım en iyisi. Bir süreliğine arkadaşlar. Böyle bekletmeye, krem üstüne hatta sürelim. Böyle beton böyle. Sonra slime jelimizi yine üstüne. Çok az bu sefer koyacağım slime jeli. Poğaça gibi böyle bekledim. Canım çekti zaten. Evet, bekliyoruz. Evet, devam ediyoruz arkadaşlar. Şimdi beklettim arkadaşlar. Bir uzun süre oldu. Şimdi bunu al. Au. Oh, çok güzel. Evet arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar böyle çok beklettiğimiz için artık kendine geldi sanıyorum. Şöyle size göstereyim. Yani biraz böyle kopabilir. Bu da normal çünkü hazır slime arkadaşlar. Biraz dedim de bu kadar da kopma yani. Ya da çekiliyorsun desem yalan olur, çekilmiyorsun hiç. Şimdi bunu renklendirme kısmına geçelim. Az üstüne bir krem daha sürelim. Çünkü böyle olursa anlaşılan arkadaşlar düzelmiyor. Çok güzel olmuyor yani falan. Paketine bakalım ne yazıyormuş. Özleme zıplayan oyun jeli yazıyor. Zaten zıplayan oyun jeli varsa zaten bunun biraz düzelmesi zaman ya da aylar alacak. Ama yani güzel. Kıvam güzel. Bir araya gidiyor tabii parçaları. Olsun. Şimdi renklendirmeye geçebiliriz. Slime'ı da aldım, bir yere gittik, getirelim hemen. Evet, getirdim. Böyle oynayabilirim arkadaşlar. Evet, şimdi renklendirelim. İçine bir şey girdi mi? Hayır, tabii ki girmedi. Evet, şimdi renklendirelim. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Birinci önceler
Renkli çok olmasını istiyorum, bastırmasını. Arkadaşlar bir şey düşündüm. Azıcık da şu renklerimizden eklesek. Birincisi geldi. İkincisi de geldi. Bu renkleri ekleyelim. İlk önce şu morumsu tonlarından. Azar ekleyelim çünkü hepsinin pembe olmasını istiyorum. Komple. Sadece aklınıza kırmamak için birazcık böyle yaptım arkadaşlar. Ama şimdi yine pembemizi yapmaya geçebiliriz. Evet, pembemizi de yapalım. Evet, pembeden de biraz ekledim. Şimdi bunları karıştırmaya geçtim. Arkadaşlar baloncuk yaptım ama patlatacağım. Efsane bir ses vardı az önce. Şimdi pembeyle boyayalım yine. Bu pembe hiç vermiyor etkisini arkadaşlar. Bir şey mi oldu ya? İlk önce şöyle yapalım. Çok büyük geldi galiba arkadaşlar. Ay. Biraz büyük geldi arkadaşlar. Arkadaşlar bir şey buldum. Ben hemen getirip geliyorum. Evet. Akrilik kullanmak istiyorum arkadaşlar. Bastırayım, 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 bastırayım. Ben de kırmızı akriliği seçtim. Belki bu akrilik biraz verir. Kırmızı da olmayacağı için, pembe olacağı için, beyaz biraz bastırık olduğu için böyle rahatlıkla bu rengi seçebildim. O da zaten az verdi arkadaşlar. Beyaz çok basit geldi. Bu yüzden hepsini yapabilme şansım %100 oldu. Ben de hepsini deneyeceğim. Evet, devam edelim. Kırmızı akrilik getiririm. Kan rengi böyle sürüyorum arkadaşlar. Kan renginden koyu değil tabii ki. Kiminin kan rengi başka renklerde oluyor arkadaşlar. Benimki kırmızı. Kan rengi pembe olanlar var mı diye sorarsanız var büyük ihtimalle. Evet, ben öyle duymuştum çünkü. Umarım elim batmaz demişti. Çok ekledim arkadaşlar. Çok ekledim. Bu ciğer gibi oldu. Nasıl karıştıracağım? Evet, karıştırdım uzun bir süre ve bu hala az. Hala pembe o kadar olmadı. Biraz da kremden ekleyelim. Ve sonuçta oldu. Kamerada biraz daha beyaz gözüküyor. Ama sonuçta oldu arkadaşlar. Bakın, gördünüz mü? Ay, elimi bile boyamış. Düşünün. Zemini pembe etti. Temizlemiyor çok o kadar. Ben de yine kremi ekleyin diyorum. Zaten yapmak daha kolay aslında arkadaşlar. Yani onu iyi düzeltmek kıvamını. Boyamak biraz daha zor. Akrilikle boyamak çok zor aslında. Yoksa boyamak kolay. Evet. Harika bir kıvama gelmesi de güzel bir şey oldu yani. Rengi falan hoşlaştı. Bunun kırmızı halini yapıp da şöyle parmağınızı koyun. Sonra büyütün ama tabii burayı böyle. Kaldırabilirsiniz bakın. Yani böyle işte hani videolar olur ya, onlar sosisli yapar. Siz de tırnağınızı böyle sokup da böyle yapabilirsiniz. Tabii inceltin, kanlayın, bulayın. Sonra biraz daha elini sokun. Tabii kimse inanmaz arkadaşlar. Sosise biraz inanabilir ama buna tabii ki inanmaz. Çünkü slime hemen aşk işlerini kaybeder ve bir anda böyle olur. Şimdi de tabağındaki kremlerin hepsini alıyor. Çünkü bu akıllanmadı arkadaşlar bir türlü. Arkasında ne var ya? Elime bir şey çarpıyor. Yoksa bunu kinetik kumla mı yaptılar? Ay. Hiç denememiştim arkadaşlar. İnşallah kinetik kumludur. Ama değil tabii ki. Bence üstünde yazardı. Evet. Biraz daha dibinde kalanları.
O da birazcık daha renk verdi tabii. Evet. Biraz daha temiz. Tam tabağın temizlemesini istiyorum. Evet arkadaşlar, kanalımın sonuna geldik. Lütfen abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Görüşmek üzere.